Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Sakbay ti amin, kablaawandakayo manen iti naimbag ken nagasat nga aldaw. Sapay koma ta addakayo iti nasayaat a kasasaad kabayatan ti inkay panagdengdengngeg ditoy programatayo. Ti surat nga inta ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayamtayo nga Rael, manipud probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, Dimmakkelak iti pamilia a marigrigat. Aklonek ti kinasadutko, isu nga diakon nagadal, ket kinaykayatkon ti nagbalin nga istambay. Arak, babai, ken aminen a klase ti sugal ti nasumokko. Nagbalinak pay ketdin a suki iti istasion ti pulisia ditoy lugarmi, gapu iti kanayon a pannakigulgulok. Nakaritak no kasdiay a mabartekak, isu nga adu dagiti makaap-apak. No maminsan, agsangokami pay ketdi iti amak nga aginum, banag a pagung-ungtan met ti inak. Ti ammok idi ket agnanayonen a kastoy ti biagko, ngem dimteng ti diak ninamnama a pasamak. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Rael! Nalpasen ti reglementary period, mabalinmon ti rummuar. Madamdamanton, Sarhento. Ditoyakon presinto a mangaldaw. Kasla naimas ti sidayo ket. Ay, unaykan, Rael. Aramidem sa metten a hotel ti istasionmi. Pabasolenyo dagiti awanan bain a kabarangayak. Ngamin, dida maum-uma a mangirikreklamo kaniak. Isuda pay ketdin ti akimbasol. Ket no sika met ti nalaing, naglaingka a makiapa no kasdiay a nabartekka. Binarsabarsakmo pay iti bato ti balay ni Kapitan. Ammom ngamin, Sarhento, makapasuron daydiay a kapitanmi. Nakasadsadut. Ammona a nadadael ti basketball court idi napan a bagyo, ngem dina man la aksionan met. Awanen a ti pagpalabasanmi iti oras no kasdiay nga awan pallot. Oh, apay, mano kadin ti tawenmo ita? 30 ko na. 30 met gayamen ti tawenmo. Ngem inuubing pay la ti panunotmo. Dayta la pagpalpalabasan ti oras ti ammom nga aramiden. Ha? Ket ania koma ngay ti namnamaam iti kas kaniak a saan a nakaadal, Sarhento? Saan aya nga ag-side-sideline ka idi ken ni Mang Kanor? Ida-drive mo ti jeep na. Wen, ngem, oh, masadutakon. Makapasadut met ngamin ti agtrabaho, Sarhento. No kasta, agpadakayo laeng ken ni kapitanyo. Sadut! Sadino manen ti naggapuam, Hana? Napanak nakimisa, Nanang. Kabarbaro gayam ti parish priest tayo. Madlaw a nasingpet, ken champion ti looks na, uray addan edadna. Ay na, Hana, misaka a misa, ngem awan met mapaspasamak. Isu met latta ti biagtayo. Saan met a sungsungbatan ti Dios dagiti kararagmo. Alla ni Nanang, Domingo pay met ita. Mabalin kadi, saankayon nga agdiskurso? Ta ania ti kayatmo nga aramidek? Agul-ulimekak lattan, diak agsasao, kasdiay. Ay, biag aya, nabambannogakon iti kastoy a klase ti panagbiag. Ti amam, inaldaw a nabartek. Ni manongmo met a Rael, agurayka. Sadino ti ayan ni manongmo? Kasla dua aldawen a diak nakitkita. I'm home! Oh, adda itan ti birbirokenyo, Nanang. Naggapgapuam manen, Rael. Sadino koma pay ngay, Nanang? Siempre, idiay presinto. Idiay laeng met ti pagpalpalabasanna iti agpatnag no kasdiay a mabartek. Ay, awanmon, Rael. Oo, kitaenyo ketdi, oh. Adda pay take out ko. Pinabalonannak ni Sarhento. Adobo a manok, kunam man. Isu nga imbes nga agdiskursoka dita, Nanang, nasaysayaat no mangantayon. Sige, darupem. Pangabakennak. Oops, maysa pay. Oops. Uy, good. Ayos. Huh, nangabak ti pustak. Adda manen pang-arakko no kastoy laeng. Nagganasen a biag. Diosko, kaano kadi a sungbatam dagiti kararagko? Kaano ngata a sumayaat met ti panagbiagmi? Nabannogakon iti kastoy a klase ti panagbiag. Agpakpakaasiak, Diosko. Sapay koma ta pagbalbaliwemon ni manongko. Mabutengak ngamin, Diosko. Amangan no iti maysa nga aldaw, saan laengen nga idiay presinto ti papananna. No di ket... Hana! Hana, anakko! Ah, ni Nanang daydiay, ah. Apay kadi, Nanang? Ay na, ni manongmo, Rael. Ni manongmo. Apay ni Manong? Ania ti napasamak kenkuana? Basolmo amin daytoy a mapaspasamak ita, Lando. Na, apay ngay a siak ti pabasolem, Mirna? Gapu ta saanka a nagbalin a pagwadan nga ama. Kitaem ita ti anakmo. Dimmakkel a barumbado. Ay, dinak man pabasolen. Ket no sika met ti nangpadakkel kadakuada, sika ti kanayonda a kadua kabayatan ti kaaddak iti trabaho. Ita, siak ti pabasolem. Sika ti nakasursuroanna kadagiti agduduma a klase ti bisio. Ay, agtalnaka man. Imbes a sermosermonannak, inka asikasuen ti anakmo nga adda iti ospital. No adda koma natalged a trabahom, nakalpas koma met ni Rael iti panagadalna. Ngem saan met, ta adda dita a nakatambay, agin-inum, ket inton mabartek, agbirok iti kaapana. Ay, makauma a biag! Wen, basolkon. Siak aminen ti akimbasol iti kamalasan iti biagtayo. Kaanoak pay aya a nangabak kenka? Sika a kanayon ti husto. Oh, sadino ti papanam, Manong Rael? Saan pay laeng a naimbag ti sugat dita ulo ken kidaymo, a. Makapaburyong ditoy balay. Ay na, Manong, ammom kadi a dandanin naawanan iti puot ni Nanang idi nakitanaka a dara-dara? Ti ammona, nabuongen ta ulom. OA-kayo met. Ni, papanamon ngay, Manong? Saanka a pumanaw? Uy, Manong Rael! Ay, talnaka man. Kayatko ti rummuar. Na, ay, makaammoka iti biagmo. Nagtangken ta ulom. Sino ti kumarit kadakayo, ah? Agpipinnadas-tayo no kayatyo. Saan a siak ti padpadasanyo, ha? Hoy, Rael, nabartekka manen. Dimo man ammon ti lablabidem. Agtalnaka man, makadisturboka kadagiti kaarruba. 10 orasen ti rabii. Rummuar ti natured, kunak. Aglalabantayo ta makita ti malalaki. Ay, anakko, dumngegka koma met iti sao. Pangngaasim. Inton kuan, i-report-daka manen. Apay, kayatmo manen aya ti mapan maturog iti pagbaludan? Awan bibiangko kadagita kaarruba. Aramidenda ti kaykayatda. Agreport-da no isu ti pagragsakanda. Nagadu nga ammoda. Saanak a mabuteng. Awan Gabutengko. Ay, awan mon, Rael. Talaga a natangken ti ulom. Awan dengdenggem a sao. Isu a makaammoka ngarud iti biagmo. Makaumaka. Ania metten? Itaak pay a nadadaelan. Sa pay agdardarasak. Maladawakon. Ag-alas 9 ket alas 10 ti kasar idiay simbaan. Ne, apayen? Ay, agyamanak, Diosko. Addan sakit di Good Samaritan nga impatulodmo. Naan-ano ti luganyo? Saan met a ma-start, Barok. Uy, sika ti kabarbaro a padi ditoy lugarmi? Wen, Barok. Kayatyo kadi nga agandar ti luganyo, Father? Wen koma, Barok. Amangan no kabaelam ketdi a paandaren. Adda ngamin habhabulek a kasar. Karag-karag met ngaminen ti luganyo, Father. Gumatangka ngaminen iti baro, a. Mabalinko taremanen ita. Ngem amangan no inton madamdama, wenno inton bigat, ket madadaelto manen. Ammom kadi ti agmaneho, Barok? Ha? Apay kadi, Father? Ne, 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 ne. Sika kadin dayta, Rael? Wow! Ayos a! Mayat ti pormam ita, Manong Rael. Oh, bagayko kadi met laeng? Uniporme met dayta, anak. Wen, Tatang, impadaitannak ni Father John iti unipormek. Iti kasta, disente met a kitaen. Ken tapno saanakon a marigatan nga agbirok kadagiti isuotko no kasdiay nga adda lakadmi. Ay, ket nasayaat a no kasta, Barok. Agdua bulanmo pay laeng ken ni Father John, ngem dakkelen ti nagbaliwam a, Manong. Ha? Makapasuron ngarud no maminsan. Ngamin, uray kayatko koma ti uminum, diak met basta mapanawan latta ni Father. Adi, Mumpo wine lattan ti inumem. Alla ni Tatang. Ha? Sakbay a napanunotmo, naaramidkon dayta, Tatang. Ania? Manong Rael. Naminsan laeng met ketdi. Naammuan ngamin ni Father, isu a pinagungtannak. Isu a diakon inulit. Dayta ket ti maal-alam, Manong. Kayatko ngaruden a panawan, ngem diak man ammo iti daydiay a padi. Kasla asideg ti rikna kenkuana. Sabali ti panagkitana kaniak. Saan a kas iti panagkita dagiti dadduma kaniak a parikut ti sangalubongan. Ti panagkita daydiay a padi kaniak ket maysaak a nasayaat ken mapangnamnamaan a tao. Naimbag nga orasyo, Father. Oh, sika met gayam, Mirna. Nakapasiarka met? Wen, Father. Inyegankayo iti rambutan ken abokado. Kapuros dagita, Father. Nagsayaaten. Agyamanak unay, Mirna. Ay wen, adda ni Rael iti bangir a building. Adda ngamin activity mi inton umay a lawas, ket sursuruanna dagiti ubbing nga agkanta. Malaksid a nalaing nga agkanta. Nalaing pay gayam nga aggitara ni Rael. Wen, Father. Nalabsak ngarud itay. Immala iti amana. Nalaing a kumanta ken aggitara. Father. Agyamanak unay kadakayo, Father. Ammoyo kadi a permi a sakit ti ulok dayta nga ubing idi awankayo pay ditoy lugarmi. Kinapudnona, kasla ur-urayek laengen nga adda umay mangibaga a natayen ni Rael gapu iti kinalaingna a makiapa. Nangruna no kasdiay a mabartek. Nagbalinen a sukida idiay presinto, gapu iti panagsubli-sublina iti pagbaludan. Mirna, awan imposible iti Dios. Kabaelanna a pagbaliwen ti maysa a tao. No la ketdi ta agtalektayo kenkuana. Father. Agyamanak iti panangibilangyo ken ni Rael kas anakyo metten. Awan aniamanna, Mirna. Nasingpet a tao ni Rael. Awan la ngamin ti husto a mangtarabay kenkuana. Nangruna ket puro barumbado ti barkadana. Isu a maisursurot met iti saan a nasayaat nga ugalida. Ita ta naiyadayotayo ni Rael kadakuada, makitatayon ti pudno a kinataona. Naa. Apay dayta, Rael, barok? Lakayakon tapno agbasa iti kasta. Ken awanan tsukosko. Diakon mabasa dagiti nagbabassit a letrana. Ay na, nakabirokkay manen iti irasonyo, Tatang. Sige, sige. Inton agsueldoak, igatangankayo iti reading glassyo. Iti kasta, mabasayo ti Biblia. Ay, saanen. Aggastoska pay laeng. Saanen. Ay na, Tatang, saankayo ngaminen a kumontra. Maysaka met. Hana, adingko. Itugotmonto man ni Tatang no kasdiay a makimismisaka iti Domingo, wen? Ha? Wen, Manong, itugotko ida ken ni Nanang. Ammok a korni kadakayo ti ibagak, Tatang. Ngem ammoyo kadi, naragsak gayam ti biag no asidegka iti Dios. No maminsan, ti ammotayo ket awanen namnama. Ti ammotayo ket awanen ti maragpattayo iti biag. Ngem no awatem gayam ti Dios iti biagmo, ket italekmo amin a parikut ken dagensenmo iti biag kenkuana, lumag-an ti rikna, ket in-inut a mabalbaliwan ti biagtayo. Miss F, no ikumparak ti biagko idi ken ti biagko ita, kasla diak pay laeng mamati. Ti ammok ket awanen pagbaliwan ti biagko. Ti ammok ket agnanayonakon nga istambay agingga nga ipulangko ti bulodko a biag. Pudno gayam a tunggal pinarsua ti Dios ket adda naituding a misionna ditoy rabaw ti daga. Dakkel a panagyamanko ngamin naam-ammok ni Father Jun ken dagiti dadduma pay nga agpapaay iti simbaan ket nagbalinda a nasayaat nga impluensia kaniak. Kangrunaan ti amin, naam-ammok ti Dios ket isu ti nakapagbalbaliw iti biagko. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Rael. Kenka, pagayam Rael. Bayat ti kaaddatayo ditoy rabaw ti daga nga agbibiag, saan nga imposible ti agbalbaliw. Nangruna no talaga nga kayattayo ti agbaliw. Rumbengna laeng a bumangontayo iti pannakaisukba ket mangabaruanantayo iti baro a biag. Italektayo ti amin iti Dios a namarsua. Iti kasta ket agbalin a naragsak ken nalag-an ti panagbiag. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayamtayo nga Rael, manipud probinsia ti La Union. Ket patiek a nakaibati iti adal ken liwliwa kadakayo amin. Sapay koma ta dikay mauma a mangtarabay ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.